Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрлӗ партире тӑракансемпе тӗл пулса республика аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явать. Паян вӑл либерал-демократсемпе курнӑҫрӗ. Ҫавра сӗтеле ЛДПР пайташӗсем сӗнӳсемпе килнӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу шӑнӑрӗ республика аталанӑвӗшӗн малашне те пӗрле тӑрӑшасси. Чӑваш Енри, ҫӗршыври лару-тӑру яланах тӑнӑҫ пултӑр тесен ӗҫӗ пурин валли те ҫителӗклӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Раҫҫейри либерал-демократсем вара самай пысӑк вӑй шутланаҫҫӗ. Ҫӗршывӑн Патшалӑх Думинче те, Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗнче те вӗсем хастарлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ, хӑйсен шухӑшне уҫҫӑн калаҫҫӗ. Паянхи тӗлпулура, сӑмахран, депутатсене пулӑшакан ҫынсене ҫирӗплетекен йӗркене ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗнчӗҫ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакнашкал ӗҫлӗ тӗлпулусем малашне те халӑх пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳрессе шанатӑп, терӗ.